Vangset umtah in, tuni nikho in, Haijang gampal kihal e ti chu ijauvin, mipi in, in dong dong jing uvin, keiho hi, Haijang gampal a dinga chu, abanchet kahiuvin. Keiho anaipi ho in thu kahet kham kham u chu kahin hetsah ding hin tin, keiho jong lou a kon kahiuvin, kajah jah uva hi, lou a kona in kadal uva, in a kakihou khom uva, numei chapang ho hi lou langa kaga thah lhah uve tan tia hi khosung hi, thipchet jing tan ahi. Hiche hi Moleng khosung ahin, koimacha kilulhah be tapon. Haijang gampal chu hiche langa mol kimuna, hiche pang lang kho ahin. Kilometer 10 ti ho lah hi hung hi ding ahin. Gampal haosapa chapa a kona pao thu kija chu ahile. Khosung a hin, thingnoi ho ahung lut e, ti Aaron, thingnoi ho ahung lut in, insung acheng uvin, insung acheng chai chai uvin, in chu ahal u ahin, Meitei pao atho uve ti chan gei hi kija ahin. Hiche thu kajahna pao jong hi lou a pasa in adal ahin, in alhun kah a hi kihou a, amaho toh kisuhto a hi, athu hi, ikihou uva, ikihoupi le chun, kol ibol le chun, alah, ahivanga chu kihouna dinga hi, atha uva, switch off a um pai pai, chan gei chu, ahin, langkhat na, khogal a, hiche lai Maokot a, Maokot langa, Tangkhul cheng ho hin, ahin dong jiji uvin, amaho group dunga jong chu, koi khut nung ham ti chu, amaho jong akidong to uvin, keiho akihetto pouve ti jong chu, amaho kona hetsah ahin. Keiho jong kahe pouve ti chu ahin sei uvin, ginmo um hi Meitei ho ham, San ho ham ti bou hi ahitai. Chu ahin, amaho gal a cheng, ponsan sil ho, ukiang ni ho ahi kha jong le chun la. Keiho koma chu, aseidoh lou beh diu ahin, amahon kahe pha pouve ti le chun ta jong ngoh ding chu San ho le, Meitei ho chu ahilou le chun ngoh ding dang bei hi le hitan. Ipi jong le pao hi, thu hi, tuchan gei hi kahet chen lou lai ahi jeh chun, kahet chen tah uva hi, keiho hi khosunga kaum ding, kahin dot jing diu, ahung kihet chen teng jong le, mipi het dinga hi, keiman kahin sei kit hin tin, na ngah cheh ute. Bye bye. Hello, loite ho. Khosung ho kihal tai, tai. Mi thum ham. Mi thum kaga vet ni, khosung kaga thim tet. Thangphat kichi be le. Doh sel ta, sel ta, ta, ta. Mei he, hapa le ngam te nya. Min kisa ro bep bep ma. Ma ha la pi le. Ko ve na ha lo ba. Om lai ve, om lai ve. Keiho hello chi ho kei ve. Ta khosung kihal sa e. Achi ro, achi ro lo ham ta ka thim vet lo he. Gampal a haosa te in chi hi hin room lai school kitchen lai hi a. Khosung kichai te, gampal kho kichai ta. Kho. Ka thal lah doh lou cha he ka nom pi. Ni ka me. Cho po pa lung ni ha ni. A chem ni a nom ha. A thum dan chin sei tong. Hin sei to, nu a. Hin sei to ma. Bible ka sau chu iti vang ni ru ha. Numei ho reng gel ta, nang pasal lai lai ni khlep. Yang ho chu le numei ho ti pa du ha. Kam he, kam he. Numei ho bang kap lo am, thei le pasal ho prai te kap da. Kam ho. Dunia lo re chu. Kam ho. Khosung kichai te. Ni pa mai tha ba chu me, ka lo re chu. Thang tom yo re chu me. Thang tom yo chu me, ti sang a nu yo re chu. Hei, kisel nau he. Ina ka chiuva ta chu kahung, kahung, kahung.